Bandeswarya. Semucam nandang sedih. Oh, inggih. Critayang titiang sané mangkin mungguing kawéntenan karyana Patih Bandeswarya ri sajeroning kawéntenan semuni dané. Wéati takating tem. Sapunika taler nandang sungsup wéati ring sajeroning pikayunan. Siptan dané yayah. Inggih yén asapunapi té mungguing kawéntenan punika Ki Patih Bandeswarya sané mangkin. Kacingak okan Ki Patih. Inggih mungguing kadi siptan punika karyana Patih Bandeswarya. Ri sajeroning té sampun kadi asapunika, sané mangkin kacingak antuk okan idané. Diah tantri parabéda. Inggih mungguing kadi putran Ida karyana Patih. Nénten ja wénten sios wantah mawasta Diah Tantri. Matur banban Diah Tantri ring I Aji. Oh, inggih. Duaning kawéntenan punika sané prasida kaaksi antuk punika Diah Tantri. Narikalaning punika raris matur sada banban alus. Mungguing okan idané majeng ring ajin ipuné. També cingak titiang. Oh, inggih mamitang lugra matur sisip titiang Aji. Okan Aji sané kalintang katunan wiakti titiang. Dados nembé mangkin raris panggihin titiang Aji, dados masiosan punika ring sajeroning tata wedanané punika Aji. Bawan Aji sedih kingking. Né anti iwang raris kawéntenan titiang ngarka ring sajeroning pabawan Ajiné. Rasayang titiang sedih kingking punika prabawan Ajiné kadi mangkin Aji, napi ké minab punika makawinan Aji? Nggih. Napi sané mangawinang. Oh, inggih malih apisan kadi titiang matur ring Palungguh Aji, mangdané kawéntenan titiangé nénten keni prabawan Palungguh Aji. Napi minab wénten sané ngawinang kadi linggih Aji kadi mangkin ring sajeroning prabawa néstos masiosan pisan punika, Aji.